Akatswiri pa nkhani ya zachuma amene ndopezeka mdziko lino la Malawi apereka maganizo osiyanasiyana pa nkhani ija ya ganizo limene boma lachita lofuna kugula chimanga chokwana 200,000 metric tons kuchokera kuja ku dziko lija la Zambia, chimene cholinga chake ndikuti chifikire kwa Malawi 4 miliyoni amene mukafukufuku akuonesa kuti atha kukumana ndi njala ya zaoneni. Ndipo malingana ndi maganizo amene akatswiri azachumawa afotokoza monena kuti ganizo lofuna kuyitanisa chimanga chimenechi kuchokera ku dziko la Zambia zithandizira kunena kuti mtengo wa chimanga pa msika ukakhale okhazikika. Iwo anena izi malingana ndi kunena kuti chimangachi malingana ku Zambiyako chagudwa pa mtengo otsikirapo umene thumba malipeza pa 34,000 zimene zikuoneseratu kuti ndiriwo akamagulisa azigulisa pa mtengo otsika. Choncho iwo akuona kuti malingana ndi momwe achitira boma ndi kuti chimanga pa msika chikhala pa mtengo wabwino komanso mtengo wake ukhala okhazikika. Koma mbali ina afotokozanso kunena kuti mtengo ya chimangayi ikhalanso yofikirika, kunena kuti Malawi aliyense angathe kukwanisa kugula chimangachi malingana ndi kuti mtengo wake ukhala omverera chifukwa kuti dziko la Zambia chimangachi chagudwa pa mtengo otsika. Nkhani ndi imene Profesa Peter Mutharika adafotokozanso kumulako walo omwe kunena kuti adamva zona kuti mavenda amene ndi mdziko muno amene ndi alimi aku Malawi kuno akhala kudandaula kuti Profesa Peter Mutharika achita cholakika kugula chimanga kunja, kumwe wadayankha kuti ino mukuti ndachita bwanji cholakika popeza titayitanisa kuti ndikuguleni mudakaniza. Choncho iwo adakakamizika kuchita deal ndi dziko la Zambia kuti agulisirane chimanga. Choncho ndi momwe tikufotokozanso kuti akatswiri pa nkhani ya zachuma ayamikira ganizoli kunena kuti mtengo wa chimanga pa msika ukhala pabwino komanso mtengo wake ukhala omverera umene Malawi atha kufikira. Mbali zina zimene zaonesanso ndi maganizo ena afotokozanso kunena kuti pambali ponena kuti mtengo utha kukhala wabwino komanso chimanga chikhala pa mtengo ofikirika kwa aliyense, afotokoza kunena kuti mbali ina imene ikhale yokhuzira kwambiri ndiona kuti alimi amene ndi ang'onoang'ono iwo ndi kuti chimanga chawo chimene adachisunga chimene chili kale mdziko muno avutika nacho kuchigulisa, kamba kunena kuti munthu amene amachita ulimiwu nkuti adagula zipangizo pa mtengo odula. Choncho alimi ngati amenewo akhala pa mavuto, kamba kunena kuti mtengo wake iwo malingana ndi momwe adalowesera zinthu zawo zikhala zosiyaniranapo. Choncho mbali ina maganizo awonso adaona kuti ngakhale boma lachita izi komanso zithandizira kuti alimi ena asapeze mpata ndi kuti chimanga chawo achita nawo struggle pa msika, kamba kuti chaboma chizigulisidwa pa mtengo umene aliyense angathe kufikira, komano amene adasunga chimanga nditi achigulisa movutirapo chifukwa chati mtengo ukhala oti osakugwirizana nawo. Chinthu china chimene akatswiri adangodandaulapo ndi chonena kuti kudalira kuyitanisa chimanga kuchokera m'mayiko ena zimene zipangisa kuti dziko la Malawi likaoneke kukhala lofoka ku nkhani ya zaulimi, kuti iwowa nditi sakwanisa kulima zinthu zimene angathe kuzithandizira paokha. Kwambiri maganizo amenewa amalonjika ponena kuti dziko la Malawi ngati lipitirire kudalira kuyitanisa chimanga mayiko ena kupatulanso chimanga, komano ngati zinthu mbewu zina akhale akuyitanisa mayiko ena, zimenezi ngati dziko zizilonesa kusapita kwathu patsogolo, kamba kunena kuti ngati dziko tinayeneka padakali pano tikhaleno mu nyengo ija yoti tizikwanisa kutulusa mbewu zathu osati kudaliranso mayiko ena. So akatswiriwa adawunikira magawo amenewo kunena kuti pali ubwino oti Malawi aupeza, akamba kuti chimangachi chibwera ku Malawi kuno pa mtengo wabwino ndi kuti Malawi akwanisa kuchifikira. Komano adandaulapo magawo angapo omwe tafotokoza kunena kuti alimi amene adasunga chimanga chawo ndi kuti iwowa chimanga chawo avutika nacho kuti achigulise iwo chifukwa poyang'anira kuti adalowesa zambiri kuti agulise pa mtengo otsika zikhala zowavutirapo. Komanso chinthu china chimene tafotokoza chino kuti afotokoza kuti zimene zizithandizira kuti dziko la Malawi lizionekabe lofoka pa nkhani ya zaulimi, ku nkhani yochita secure agricultural sector kumene kukuoneka kuti ndikofoka chifukwa kuti dziko lino ngakhale lili ndi ma expertise ambiri ankhani zaulimi komabe silikwanisa kuchita produce chimanga ndi mbewu zina zimene zingatithandizire mdziko muno kuti tisamapitenso kukafunafuna mbewu zina m'mayiko akunja. Anyway, timve maganizo anu kuti inu mukuonapo bwanji
kuti akatswiri amenewa malinga ndi kuwunikira kwawo mukugwirizana nawo maganizo awo kapena mukutsutsana nawo, kamba kunena kuti iwo Profesa Fabiola Mutharika adadzibagira kunena kuti izachita ifoti alimi muno adakana kuwagulitsa chimangachi, choncho panalibenso kuchitira mwina mukagula kunja, kamba kunena kuti Amalawi okwana 4 million amenewo atha kuchita face njala yayikulu kwambiri, kamba kunena kuti anthu ambiri mdziko muno sadachite bwino mzaka zapitazi pa nkhani ya ulimi, kamba kunena kuti nyengo komanso zipangizo za ulimi zidali zodula. Anyway, ndi imene afotokozera akatswiri azachuma kunena kuti ganizo logula chimanga kunja limene lithandizira kuchita stabilize mtengo wa chimanga pa msika, komanso mtengo wake ukhala ofikirika kumene Amalawi ambiri angakwanitse kufikira. Koma mbalira awunikirapo kunena kuti alimi amene adasunga chimanga ndi kuti amene wachita struggle pa msika kuti agulitse chimanga chawo, kamba kuti mitengo yake sangagwirizana nayo, chifukwa chimanga chimene chibwerechi ndi chimanga choti chikhala pa mtengo osikirapo. Onso ganizo lomaliza ndi limene yafotokoza kunena kuti zimene zizionetsa kufoka kwa dziko lino nkhani ya agriculture sector, kumene kukoneka kuti padakali pano besi kuti achite stabilize ndi kuti ukachite secure nkhani ya food insecurity. Chimanga ichi ndi chimene boma likuyembekezeka kuononga ndalama zokwana 77 million US dollars, imene mdziko lino la Malawi ndi pafupifupi 135 billion. Kuti chimanga ichi chilichonse chitheke kuti chifike mdziko lino, boma likuyembekezeka kugwiritsa ntchito ndalama zokwana 135 billion Malawi kwacha, amene madollars ndi 77 million US dollars. So pano timve maganizo anu through comment section kuti nkhani imene mukuiona bwanji malinga ndi kuwunikira kwa amene wa ma expertise azachuma ma economist amene afotokoza maganizo awo pa nkhani ya kuyitanidwa kwa chimanga chimene chikuyeneka kubwera 200,000 metric tons chimene chikuyembekezeka kubwera mdziko muno. Timve maganizo anu through comment section, ndipo video ya mtsiko lero munali ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani na mwa videos amene tikukonzerani pa Ngasama Vita YouTube channel. Bye.